visitar la cascada de Glymur. Te dicen que impresiona la altura, parece que el recorrido es, aparte de duro, precioso. Allá vamos. Por aquel palo tuve que atravesar, pero un viejito también se atreve. Ahora sigamos, porque si no me pega la paliza. 20 minutitos más llegamos arriba. Estos pequeños vídeos los grabo y los subo luego y los paso al final del viaje. Quiero más detenida. Llegar arriba, la puntilla que hay arriba. Ahí. Lo impresionante no es solo la cascada, sino el recorrido, es impresionante. Aparte del tronco, esta es otra de las bajadas y de la belleza que hay. Toma democracia. Si les gusta, pero por rotos no. Yo es que me encanta. Atrás lo dejamos. Sabiendo lo que se tiene entre manos. Y ahora a coger el coche para descansar un ratito para allá abajo al fondo y se despeja un poquito el sol de mi amigo. Alguna toma repetiré, pero es que no me canso de verlo, está bonito. Esto ya se hago repetir y camino.
Mami. Ahora sí demasiado bien. Y ahora vamos a por el reto del palo. Voy a cruzar el río, a ver si el viejito puede. Este trabaja en el circo. Así son los caminillos de cabra que hay que coger. Este lo acabo de bajar ahora. Me toca bajar esto un poquillo más, como decimos nosotros, un poquillo más empenicado para abajo. Ya estamos cerca de la meta. Bueno, una vez atravesado la parte más complicada, porque yo de malabarista tengo poco, ahora salir con los salidos del sol y se ve el agua por bonito. La diferencia del agua cuando está el sol a disminuido.
el vaso.